Czas na drugi wiersz w stylu. Kto otrzyma pełen wgląd w każdy jego werset, ten będzie raz na zawsze wolny od śmierci i wszelakiego cierpienia. Posmakuje on bezczasowej nirwany i stanie się manifestacją światła, uniwersalnej miłości, nieskończonego współczucia i najwyższej inteligencji. Czas na wiersz pod tytułem Wędrowiec dociera do bezczasowego światła. Sen swój piękny śniłeś przez żywoty, lecz pobudki z marności nastał czas. Nie jesteś myślami, emocjami, odczuciami, impulsami. Nie jesteś pragnieniami, lękami, nadziejami, troskami. Nie jesteś ciałem, ani umysłem, ani piątką zmysłów skrytymi za grubymi kotarami, które to od prawdy cię odgradzają. Nie jesteś tym wszystkim, co czas zabiera. Jesteś jedynie tym, co bezczasowe, czystą świadomością. A wprawdzie to i ciebie nie ma. Znikasz, pustka, nicość pozostaje. Jesteś niczym, więc jesteś wszystkim. Jesteś na ziemi, ale nie jesteś już tej ziemi, gdyż królestwo twoje jest nie z tego świata. Świat iluzją nie jest, lecz twoja odrębność w nim już tak. Jednak nicość granic nie ma, jest nieskończona. Rozpływa się ekstatycznie we wszechświecie. Kompletnie naga się staje, zrzucając ciężar fałszywych ubrań. Bez zbędnych fantomów, myśli, czasu, słów, przestrzeni, bezczasowość przemierza. Już nawet nie pragnie, aby nie pragnąć. Umarła dla fałszu, aby zacząć żyć w wiecznej prawdzie. Pokonując siebie, zdaje sobie sprawę, że wszelkie osiągnięcia to złudzenia, a cała ta kręta droga do prawdy to jeden wielki, śmieszny sen. Myśli, cierpienia, smutki, pragnienia, lęki, zdarzenia, formy są iluzją. Istnieją tylko w głębokim śnie. Kto kurczowo trzyma się swojego fałszywego cienia, umysłu, przegapia wieczną prawdę, tkwiącą w kompletnej jasności, nieumyśle. Kto kurczowo trzyma się niedoli tego cienia, przegapia bezczasową nirwanę. Kto kurczowo trzyma się wiedzy tego świata, ten jest głupcem, przegapiającym doskonałą mądrość. Kto kurczowo trzyma się przemijalnego, zwany jest zniewolonym żebrakiem, który to wieczne bogactwo przegapia. Kto kurczowo trzyma się języka, ten niewypowiedzialnej prawdy nigdy nie pozna. W pustce umysłowe dualności, rozróżnienia znikają i przenikają się w nieskończoną jedność. Zatem wielcy uczeni osiągnięciem, nirwaną, nazywają wyjście z fałszu, snu, w którym z własnej woli ich cień, jaźń tkwi. Nie ma myśli, czasu, cierpienia, pragnienia, grzechu, wyboru, woli. Nie ma książki, sekty, autorytetu, techniki, ścieżki. Nie ma drugiego brzegu i nie ma żadnego osiągnięcia. Nie ma więcej ani mniej, nie ma dalej ani bliżej. Nie ma dobra ani zła, nie ma nieba ani piekła. Nicość, pełna błogości, stoi na samym szczycie góry światła. Spogląda w towarzystwie samotności na bezchmurne niebo, głośno się śmiejąc. Kiedyś w ciemnych dolinach, zakuta w łańcuchach, ze swoim cieniem walczyła. A dzisiaj, niewinnie jak ptak, skrzydła swe w pełnej wolności rozpościera, spontanicznie frunąc w najwyższej prawdzie. Teraz światło w pełni ją wypełnia, a ona widzi, że raj nie jest nigdzie indziej jak na ziemi. Jedyną jej modlitwą jest cisza, a świątynią, miłością dla niej cała egzystencja. Cień swój w pełni porzuciła i koło zatoczyła, a dziś cały wszechświat do niej należy, a ona do niego. Z jedności Adama wyszła i w kompletną jedność się obróciła. Nie ma doświadczającego, obserwatora, identyfikującego, medytującego. Nie ma wierzącego ani niewierzącego. Nie ma narodzin, świadomości, jaźni, Boga, duszy, Zbawiciela, reinkarnacji, śmierci. Bo do tego wszystkiego dwoistość jest konieczna. A ona poznała prawdę najwyższą, która zawsze w niej za kotarą iluzyjnej dualności się kryła. Jaźni. Miłość, współczucie, medytacja, cisza, bezczasowa nicość, nieskończona jedność to jej wieczne prawo. Zatem, stęskniony i strudzony wędrowcu,
Podążaj za swoim własnym światłem, swoją własną drogą, abyś umarł dla fałszu i narodził się w bezczasowej prawdzie. Tylko ty sam możesz jej dostąpić. Najwyższa chwała oświeconemu. Bezczasowość jest nim, a on jest bezczasowością. Światło jest nim, a on jest światłem. Prawda jest nim, a on jest prawdą.